Today about management of trauma to the teeth and supporting tissues. نبدي لو بعد أحد راح يجي؟ لا دكتور. راحوا. أحمد الثاني وينه؟ اللي لا. دائما انت خرج تو ما جاء. أصلا ما جاء، okay. Growth of child is a dynamic process. Okay. As a result of his curiosity, he is trying to explore everything in his surroundings. يعني نتيجة للفضول مالته فراح يبدي يبحث دائما، يعني يبدي يدور على شغلات ويطلع ويريد يعرف الأمور، فبالتالي راح يتعرض للإصابات أكثر، خصوصا أنه هو يكون الطفل immature skills concerning the motor coordinations، يعني مهاراته بالحركية تكون مهارات غير ناضجة. Okay, he is more prone to fall and injury. Dental injury to the teeth in the child is frequent and mostly happen when they start to move. أول ما راح يبدي يتعلم يمشي كل ما يتعرض أكثر إصابات. One of the most common dental problems in children is an injury to both primary and permanent teeth and supporting structures. الإصابات اللي يتعرض لها بالأشياء اللي تخصنا إحنا، فال dentally راح يكون يتعرض إصابات بال primary وبال permanent teeth، ويعني لل teeth وال supporting structures also, which vary in its severity from simple condition like mild chipping، يعني من يعني كسر بسيط يكون بال enamels، الى ان مثلا يكون severity اكثر to severe cases like in maxillofacial injury that demand specific dental treatments. فاما من قد تكون الاصابه شيء بسيط، يعني فقط مثلا enamel تتاثر، واحيانا يكون اصابه كبيره يتعرض لها maxillofacial injury بحيث يعني يحتاج الى فد special dental treatments. Complications like malformation, degeneration, necrosis, abscess، يعني هذه complications تصير إذا إحنا ما عالجنا، إذا الطفل انترك بدون علاج، أو أنه مثلا ما وديناه بشكل سريع، ما ودوه للطبيب بشكل سريع، left untreated، ممكن يصير عندنا malformation، خصوصا هاي اذا يتعرض ال primary tooth يعني ينضرب، مرات نشوف ال permanent هو اللي ينصاب فيصير بي malformation، او ال tooth نفسه يصير بي degeneration، necrosis، يصير عندي periapical lesion، abscess formation and even tooth loss from the arch. The likelihood of success often depends on the rapidity with which the tooth is treated after the injury. Okay? هاي ال prognosis success. كل case كل ما احنا نعالجها بسرعة كل ما يكون عندي أنا good prognosis. Okay? فتعتمد likelihood of success often depends on the rapidity with which the tooth is treated after the injury, regardless of whether the procedure involves protecting large area of exposed dentine or treating a vital pulp exposure. بغض النظر عن ال case، بغض النظر عن ال type of trauma، هل انه هو شيء بسيط او يعني فقط مثلا صار عندي fracture و involved dentine without pulp exposure، او صار عندي pulp exposure. بكل الحالات كل ما اني بسرعه نعالج ال case كل ما يكون عندي ال success افضل. The trauma has a great psychological impact. إلها تأثير نفسي، تأثيرها النفسي مو فقط على الطفل حتى على ال parents. يعني ال parents كل ما يشوفون الطفل مثلا عنده fracture بال teeth مالته ودا يشوفوه وراح يأثر على ال appearance مال الطفل، حتى ال parents هم يتأثرون، مو فقط الطفل هو اللي يتأثر. وهذا يعني يأثر psychologically على الطفل أيضا and make him the target for teasings by other children. يعني الأطفال اللي وياه مثلا اللي بقده وبعمره ممكن أنه يقلدون عليه، يضحكون عليه هذا الطفل. Trauma to the dentition should always be considered an urgent condition. كل trauma احنا لازم نعتبرها هي urgent condition which should be treated immediately and efficiently. أعالجها بسرعة بالحال، لأن هذا العلاج مالتها بالحال له علاقة مثل ما نقول. بال success مال treatment مالتي، والعلاج مالته لازم يكون efficiently، اعرف اني شلون اعالجه. ال diagnosis كل ما يكون مضبوط كل ما ال treatment تكون يعني وال treatment اعرف اني ايش راح اسوي، فالنجاح لل treatment مالتي يكون افضل. Pulpal hyperemia usually occur after trauma to the tooth. ال tooth من يتعرض إلى trauma، ال tooth من يتعرض إلى trauma راح يكون under shock، under hyperemia، ال tooth يكون hyperemic. اللي دا يصير شنو؟ طبعا ال hyperemia this is cannot be determined by diagnostics methods. اللي راح يصير congestions and alterations بال blood flow in the pulp may be sufficient to initiate irreversible degenerative changes which over a period of time can cause pulpal necrosis. ال hyperemia اللي دا تصير بال tooth structures، اني عندي من يتعرض ال tooth ل trauma راح يصير عندي hyperemia. ال hyperemia اما تكون reversible بالحقيقه واما تكون irreversible. Reversible ياخذ وقت ويرجع ال tooth طبيعي. ال irreversible اللي راح تبدي شي يصير يتحول degeneration ويصير عندي pulp necrosis، يعني tooth يصير non vital، dead tooth، okay. فمن تصير تكون الاصابه قويه بحيث انه ال congestions وال alteration بال blood flow اللي دا يصير داخل ال tooth structures يكون قوي بحيث يحوله ويسوي لي اياه pulp necrosis. يعني دكتورة، يصير pulp necrosis اذا ما راح قبل ال clinic؟ هو يعني اكو هو عده امور تاثر عليه، عده شغلات. ابسط شيء مثلا من يجيني tooth، هاي clinical راح احكي، يجي tooth و trauma، حتى لو ما بي fracture، حتى لو ما بي fracture، ال tooth قاعد بمكانه، هسه راح نجي نحكي عليه. فمن يجيني اني افحصه، اول ما اجي وقالوا لي انضرب، فحصته وال tooth tender، زين، اول شغله اني بالنسبه لي شو اشيك؟ اشيك ال occlusion. من اشيك ال occlusions، من اشوفه طاخ بال lower بال occlusion مالته، افتح ال occlusion. فاذا اني الي effect لو لا؟ فتحت ال occlusion، شلت شويه من ال enamel من ال tooth structure نفسه المضروب، مو من ال other sides اشيله. ليش؟ لانه انت مثلا عندك جرح، كل ما تجي تضرب الجرح ينلچم، مو صحيح؟ ما راح يطيب الجرح، كل ما اضربه ما يطيب. من اخليه انطيه فرصه يطيب، ما اوخر ال cause، زين، راح يصير هو tooth hyperemic. فاني اذا كل ساعه اطخه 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 راح يصير عندي irreversible hyperemia. هاي واحده من الاشياء، الاسباب. مرات يجي عنده يعني pulp exposures، يحتاج مثلا اسوي له direct pulp capping، لذلك جيته ضروريه مهمه. فيعني وصلت الفكره قصدك؟ نيجي على prevalence of dental trauma. Prevalence، تعرفون شو معنى prevalence؟ انتم ماخذيها صف ثالث. يعني صعب. Prevalence هو فد مصطلح احصائي طبعا، okay. Prevalence of dental trauma مصطلح احصائي، يحسبون ايش قد موجود عندي trauma بال society، بالمجتمع، زين. ال prevalence هي مو مطلوبه من عندكم، بس انتم حتى تبقى ببالكم، هي عدد الكيسات مال trauma احسبها بال past and present، من قبل لحد هسه، لحد اليوم. احسب الكيسات، اقسمها على مجموع ال population كامله بالمجتمع واضربها في 100، يطلع لي prevalence، okay. ف the prevalence of dental injury varies according to different nationalities. تختلف ال prevalence من مجتمع الى اخر، زين. It is more in a primary dentition than it is in the permanent dentition. اكثر شيء وانا اشوفها بال primary dentition. هاي حسب ما كاتبينه انه حسب بال primary dentition تكون اكثر من ال permanent dentition. لو اجي على ال factors، مثلا لو اخذها على ال age distribution، ال peak incidence، ال incidence هذا هم مصطلح احصائي. ال incidence اقصد به ال new cases، okay، شكو new case of trauma تسجل. فيقول انه ال peak incidence for primary dentitions، لو اخذ ال incidence عن primary dentition، اكثر شيء اشوفه وين تصير؟ بعمر سنتين الى 4 سنوات. This is the age when a child learn to toddle، اللي هو walk يعني، and is relatively uncoordinated. بالنسبة لل primary teeth اكثر شيء بعمر سنتين الى 4 سنوات، ليش؟ لان استوى يبدي يمشي. فيوقع هوايه. لل permanent dentition اكثر شيء حسب الدراسات العراقيه، زين، اكثر شيء بعمر 9 الى 11 سنه لقل. ليش ب9 الى 11 سنه؟ يقول انه بهاي ال period يكون الطفل active in this period of life and they cannot precisely، يعني بدقه، زين، ما يقدر انه يقيم ال velocity and ال danger، okay؟ فال primary من عمر 2 الى 4، يعني استوى يتعلم يمشي ويتحرك، وهنا بال permanent من 9 الى 11 سنه. لو اخذناها بالنسبه لل gender، لل permanent teeth، لل permanent لقوا انه ال male اكثر من ال female بنسبه 1.5 الى 1، حسب ايضا دراسه عراقيه بال 2011، 1.5 الى 1 اكثر ال male من ال female. لل primary dentition لقوا انه ماكو اختلاف بيناتهم. ليش بال primary؟ يعني هم اثنيناتهم يتعلمون يمشون، فاثنيناتهم يوقعون، فهنا عندي بال primary ماكو اختلاف، بس بال permanent اكثر الاطفال، الاولاد اكثر يطلعون ويتحركون، مو مثل البنيه. ال seasonal variation لقوا انه هذا ال factor ياثر لي اكثر بال autumn and winter، فتره الخريف وفتره الشتاء. ليش؟ لان هنا اطفال راح يبدون يروحون للمدرسه بهالفتره هاي، بالمدرسه ويتحركون ويلعبون فيوقعون اكثر، فال trauma تصير اكثر شيء بالخريف وتصير بالشتاء winter. حسب ال site، وهاي فعلا حقيقه واحنا لامسيها، اكثر شيء ال injury وين يصير؟ يصير بال anterior teeth، وخصوصا بال maxillary central incisors كلش هوايه. اكثر ال trauma اللي تصير هي بال upper central incisors. Injuries to anterior teeth can be classified as، ال injuries اقسمها قسمين، direct و indirect. ال direct من تجي الضربه مباشره على ال tooth نصيح لها direct، okay؟ مثلا حصوايه، يعني اي شيء، اي cause، ضربه مباشره على ال tooth تعتبر direct. ال indirect من تكون الضربه هي من اسمها indirect، مثلا الضربه اجتي على ال chin، فمن اجتي الضربه على ال chin خل انه صارت الطبقه قويه كلش على اسنانه، فصار fracture او trauma مثلا بال upper او بال lower، يعني anywhere، okay؟ فهسه عندي direct و indirect. Predisposing factors، اكو فد predisposing factors، يعني اكو فد factors تزيد لي ال trauma، وهاي ايضا صحيحه وملموسه، يعني include physical features such as increase in incisal overjets، مثل ما تلاحظون هنا بالصوره، كل ما يزيد ال overjets، ال open bites، protrusions and lip incompetence، يعني مختصر في جماعة class 2 هاي يصير عندهم اكثر شيء ال trauma. ليش؟ لان اسنانه ظاهره طالعه، شو اول ما يوقع هذا يعتبر predisposing factor. The common causes of trauma to teeth are listed below. Falls, collisions, okay, sporting activities, domestic violence، عنف أسري، domestic معناها violence، like child abuse، الاعتداء على الأطفال، road traffic، inappropriate use of teeth، اللي هذا يكسر جوز اللي بأسنانه، يعني هواية يستعملوها لأسنانهم استعمالات خاطئة. إضافة إلى هاي أيضا another اللي هو ال presence of illness، وجود illness، يعني فد illness، مثلا learning difficulties، physical limitations like epilepsy، من تجي ال attack ممكن يسوي لي trauma لل teeth، cerebral palsy، جماعة ال CP احنا نصيح لهم، learning difficulties، hearing and visual impairments، ما يسمع، okay، ما يسمع صوت سيارة، ما يسمع يعني اي شيء، فبالتالي يتعرض الى accidents او ما يشوف، visual impairment، okay. In a primary teeth, the trauma usually result in displacements or avulsion rather than fracture of teeth. عليكم السلام. زين، يعني بال primary teeth ال trauma من تصير اكثر شيء شو تسوي لنا؟ لل primary اكثر ما تسوي fracture، شو تسوي؟ اما avulsion او يعني displacement او avulsion rather than fracture. Tooth كله يعني supporting tissue ما تتحمل تسنده. من تجي الضربه لل primary tooth، اما راسا توخره من مكانه او displacement. طبعا عادي ممكن تصير fracture، مو ممكن يعني، بس غالبا يحكي انه يسوي له displacement لل tooth. Trauma to the face, it will cause either اما تسوي لي tooth fracture او تسوي لي displacement. نقطتين. زين، tooth fractures may be the cause of، هسه راح نجي على مصطلحات كلش مهمة لازم تحفظوها، يعني تبقى وياكم. ال tooth fractures may be the cause of concussion or subluxation. زين، وال displacements اما يكون partial or total. هسه راح نجي نشرحهم وحده وحده. شو نسمي luxation؟ Subluxation، هسه راح نجي نشرحها. ال tooth fracture, the first thing occur اللي هو قلنا اما concussion او subluxations. فاول شيء concussion. ال concussion يعني مختصر مفيد للموضوع كله. يجيني ال tooth، هسه قبل شويه حتى حكينا عليها، tooth بسواء كان بي fracture او حتى ما بي fracture، trauma، بس من اجي افحصه tooth ما بي mobility، tooth قاعد بمكانه ما بي mobility. زين، بس شنو دا يشكي؟ اكو sensitivity، نقدر نسميها sensitivity، حتى نادي يقول انه sensitivity of the tooth اللي راح يكون due to trauma without abnormal loosenings or mobility. من اجي افحصه tooth ما بي حركه. خوش، the tooth may be sensitive to percussion، من اجي اطخه اشوفه tender. Okay، اعيدها؟ لا. يعني اجي concussion، tooth under shock، يجيني مضروب دا يون عليه، okay، فال tooth ما بي mobility، بس هو بعد ال tooth under shock. اهم نقطه انه ما عندي بي mobility، بس ال tooth tender، سواء كان fracture مثل الصوره او لو احنا هنا خليها ضمن ال tooth fracture. دكتور، راح يعني ناخذ ال treatment مالته؟ هسه ما ذاكر لكم هو treatment. دكتور، أكو حاجة. بس هاي ال case ما طول ما بيها mobility فيبقى just under observation و soft diet، okay. وال pain؟ اي، تعطيه مثلا anti-inflammatory. انا بالنسبه لي انطي anti-inflammatory واشيك ال occlusion. عندي كلش مهم اشيك ال occlusion، اشيك ال occlusion حتى نسوي له يعني adjustments، occlusion adjustments. Subluxation، بال subluxation عندي loose. هسه هذا ال tooth هم يعني من اجي اباوعه كامل، ما عندي displacement، ما طالع من مكانه، قاعد بمكانه، حتى ال X-ray يشوفوه ما يختلف تماما عن ال adjacent tooth. Two loosenings of the tooth without displacement، بس من اجي احركه اشوف بيه حركه. ال concussion without mobility، subluxation اكو mobility بس ما عندي displacement. شنو displacement؟ يعني ما طالع من مكانه، ما متحرك. ليش سميناه subluxation؟ كل كلمة luxations معناها displacement. فليش subluxation؟ لأنه ال tooth بي mobility بس ماكو displacement. عرفت هسه؟ سألتني قبل شوي عليه. فهنا ليش دا يصير عندي mobility؟ Due to a more severe blow resulting in injury to periodontal ligaments. اكو injury عندي بال periodontal ligament، صار separations بال PT ligament، بدليل تشوفون هذا الخط مال bleeding. Okay، فاني عندي injury كافيه كانت ال injury لل PD ligament تخليه ال tooth يتحرك بغض النظر عن الحركه بسيطه او قويه. احنا راح نعوفه يعني؟ Fixation لازم نسوي stabilization. انتم هسه هنا لحد الان ما مطيكم اي treatment، فبدون treatment، بس هاي this is for you، يعني لحد الان ما ذاكر لكم treatment. Okay، نجي هسه على ال displacements، luxation. احنا مو قلنا fracture؟ Fracture بي اخذنا قسمين اللي هو ال concussion وال subluxation. هسه راح نجي نحكي على ال displacements رقم 2. اللي هي ال luxation. ال luxations يعني طالع من مكانه باي حركه يتحركها، سواء extrusion طالع vertically، intrusion بالعكس داخل. Lateral، هو هنا ما ذاكر لكم مصطلح lateral luxation، بس راح احكي لكم اياه حتى يبقى ببالكم تفرقون. Lateral luxation طالع buccally يعني او labially او رايح palatally، هذا يصحوا lateral، حتى تحفظون. شوفوا، اربع اتجاهات عندي بالحركه، ال luxation: intrusion، extrusion، okay، وراح ال lateral اللي هو اما يتحرك buccally او يتحرك palatally. هسه خوش، فهذه كلها displacements اللي هو كله يصحوا له luxation، او حتى avulsion طالع تماما completely. فال عندي partial displacements وعندي total displacements. ال total displacements اللي هو ال avulsion. ال avulsion هذه الصوره اللي ال tooth كله طالع من ال socket، loss of tooth completely، شو نصيح له؟ Avulsion، okay. هذا total displacement. ال partial displacement اللي هو مثل الصوره اللي فوق واللي جواها، partial caused by direct or indirect trauma. Partial يعني مو completely انه displacement، مو total displacement، partial. يعني الصورة اللي فوق اللي تشوفوها، ال tooth وين متحرك؟ رايح palatally، والصورة اللي جوا بالعكس شوية طالع buccally. هذا اللي احنا نصيح له ال lateral، قلت لكم عليه. يعني هو لا هو intrusion ولا extrusion ولا avulsion، فاذا هو شنو؟ اما يتحرك buccally او palatally، وكل حركه buccally او palatally خلوها ببالكم، شو يصير وياه؟ Fracture لل alveolar bone. شلون تحرك؟ غير اخذ راحته، كسر ال palatal يعني او ال buccal، يكسر ال alveolar bone وياخذ راحته يقعد، okay. ال injuries caused by direct trauma may cause، ال direct trauma اللي احنا قلنا مثلا نضرب ال tooth مباشره بفد شيء، فد object قوي، ايش راح تسوي لي؟ راح تسوي لي palatal or lingual movements of the tooth with palatal fracture of alveolar bone. راح تسوي لي رقم 2، palatal or lingual movement of the tooth with buccal alveolar bone fracture. خلينا نوقف عند النقطتين. اجت ضربة مباشرة من قدام، ايش راح يتحرك ال tooth؟ وين راح يروح؟ Palatally، مو صحيح؟ جت ضربة direct، فايش راح تصير؟ بالنقطتين ايش يقول؟ Palatal movements او lingual movement بالنقطتين، بس النقطة الأولى ايش يقول؟ With lingual أو palatal fracture لل alveolar bone، والنقطة الثانية شو يقول؟ With buccal fracture of alveolar bone. يعني lower palatal وتاع lower lingual. يعني انت ما تقدر تشرح، ما تعرف بالضبط شلون راح يتحرك، بس هو بتصير direct الحركه، راح ال tooth يتحرك palatally، فاما يكسر لي، هاي معناها اما يكسر لي ال palatal alveolar bone واما يكسر لي ال buccal alveolar bone، ماشي؟ هاي حفظناها اول نقطتين. الثلاثه، او يصير displacement of the tooth from its sockets without alveolar bone fracture، ما يكسر لي. اجتي مثلا الضربه، وين اتجاهها؟ يعني على ال roots. مرات من تجي مو فوق الضربه، هيك على ال root، ايش راح يسوي؟ يسوي extrusion، يطلع من مكانه. بال extrusion طلع من مكانه ال tooth، فبهالحاله راح يكون ال tooth appear longer، زين، without fracture لل alveolar bone، مثل هاي الصوره. هذا extrusion، من اجي اقيسه ويا السن اللي بصفه اشوف ال tooth، يعني حتى هم ال parents ينتبهون ال tooth، يعني انه يقول لك ال tooth صار اطول. طالع. اي، طلع هيك vertically، تحرك vertical displacement، نزل extrusion، okay، بدون fracture لل alveolar bone. وين صار عندي ال fracture؟ من يتحرك buccally او تحرك palatally. هاي يعني دائما نحفظها، خليها ببالنا. هذه اللي حكينا عليها كانت ال direct. اذا اجت الضربه indirect، نتخيلها مثلا من ال chin، تجي الضربه من ال chin على ال upper، شلون راح يتحرك؟ يعني هاي الاسنان، واجت الضربه هالشكل من جوا، شلون راح تصير الحركه؟ Buccally، labially، فراح يصير عندي labial movement of the tooth with the fracture of palatal or lingual alveolar bone، و labial movements of the tooth with the fracture of labial alveolar bone. شلون هناك قلنا الحركه من direct. اثنيناتهم palatal movement، وحده كسرت لي ال buccal alveolar bone، وحده كسرت لي وحده ال buccal والثانيه كسرت لي ال palatal. هنا ايش راح يصير؟ movement، اجت الضربه هالشكل من جوا، راح تصير movement labial. وحده النقطه، يعني وحده تكسر لي ال buccal، وحده تكسر لي ال palatal alveolar bone، okay؟ هاي النقطتين. تمام. سهله، حفظتوها. نجي على 3، ال displacement. هناك ايش قلنا؟ رقم 3 كان عندي من direct، يجي الضربه مثلا اجتك direct هنا على صارت without fracture. without fracture، صار عند نزل ال tooth على ال root وراسا نزل ال tooth، extrusion. هسه هنا راح تجي indirect، من جوا جته، ايش راح يصير؟ intrusion. intrusion اللي هو displacement of tooth in an apical direction، tooth is pushed into the socket، راح يندفع داخل ال socket، tooth appear shorter، راح يبين ال tooth اقصر، and it may cause a fracture. هاي هنا عندي ال extrusion without a fracture ال alveolar bone. هنا راح يصير عندي fracture وين؟ Of the bone at the floor of the socket in most of the cases. بنفسه، بال socket نفسه دخل عليه يعني ضربه جته من جوا، فصار عندي intrusion، اندفع بقوه. ممكن اكثر الحالات، طبعا مو دائما، اكثر الحالات تسوي لي fracture ان من؟ لل sockets، okay؟ ال floor of the socket مال ال tooth نفسه. هاي هنا دا يحكي على شلون نندفع labially، labial movement وياها fracture. زين، هاي intrusion، راح يبين ال tooth shorter لانه دخل داخل ال socket. يعني كله يفوت؟ يدخل مرات كله، مرات جزء من عنده، حسب قوة الضربة. هنا بهاي الحالة شو تسوي لي؟ اني يعني مرة جبت هيجي case وبقيتها just for، طبعا ناخذ لها x-ray وتبقيها for follow up، ال tooth يطلع وحده. يعني طلع له ويرجع لمكانه؟ يعني يقعد يرجع لمكانه، يقول يعني طبعا احنا ما مذكوره هاي، this is for you يعني. فيقول لك انه تنتظر اسبوعين، اذا ما تحرك ال tooth طيب 3 اسابيع، okay. اذا ما تحرك ال tooth وما نزل، ما شفت اكو، طبعا لذلك احنا بدنا نصور، ضروري جدا يعني حتى تقارن. اذا ما طلع، او على الاقل x-ray، اذا ما طلع راح يحتاج تدخل ال orthodontist. اذا ما تحرك، لان راح اخاف بعد منين؟ اذا ما تحرك اخاف من ال ankylosis، فاني اعوفه. اعوفه ليش؟ منو راح يدفع لي اياه؟ يدفع لي اياه ال inflammations وال fluid اللي راح تتجمع داير ما دايره تدفعه. والشغله الثانيه ال gradients مال of the earth، الجاذبيه الارضيه تسحبه فينزل tooth، okay؟ فاني اعوفه for follow up، واني جتي هيجي case وال tooth رجع يعني vital، كان ال tooth vital، حتى اللون، ال sensitivity، ال vitality test، العفو. خلال ايش قد رجع؟ اجاني ورا شهر، اجاني ورا شهر. History of injury. Dental injury should always be considered as an emergency. هاي احنا اتفقنا عليه، يعتبر emergency and be treated immediately to relieve pain. فكل caseات، هاي ال caseات ال injury لازم اني اعالجها immediately to relieve pain، facilitate reduction of displaced teeth and improve prognosis. اكيد راح يجيني يعني، هسه انت سالتني قبل شوي، قلت لي وال pain، فاذا اني اول شيء to relieve pain and facilitate the reduction of displaced teeth. اذا عندي displacement بال teeth احاول اعالجهم، زين، and improve prognosis. وبهالحاله انا ايش راح اسوي؟ improve ال prognosis مالتي. Rational therapy depends upon a correct diagnosis، يعني ال wise therapy مالتي تعتمد على ال correct diagnosis which can be achieved with help of various examination techniques. من يكون ال diagnosis مالتي مضبوط هذا راح ياثر لي، طبعا diagnosis مضبوط، treatment مضبوطه، وبالتالي ال success مال ال treatment تكون افضل، okay؟ واضافه الى اني احتاج various examination techniques، احتاج vitality test، احتاج x-ray. زين، the time of injury should be first established. اول ما يجي يعني لازم اسال، اقول له شو وقت وقع، شو وقت صارت الضربه، okay؟ فهذا ال time of injury هاي اول شيء اسال عليه. Occasionally, the accident severe, the dental treatment cannot started immediately. أحيانا من تجي ال trauma severe trauma، ما اقدر اني، احنا مو دائما نقول اشياء اللي ممكن تاثر على حياتنا، يعني خو ما والله اعوف الاشياء تاثر على حياته واقعد اني التي بال dentally واسنانه وهاي، فالاهم ثم المهم هو under يعني accidents، فاحيانا يعني ال treatment مالتي cannot started immediately because other injuries have higher priorities، لها أولوية. If the force strong to fracture or intrude or avulse tooth، كانت القوة مال ضربة زين كافية انه شو تسوي لي fracture، تسوي لي intrusion او تسوي لي avulsion ال tooth، اذا بهالحالة ال dentist زين لازم يخلي بباله انه نخلي لي فد وقت for neurological assessment. ليش؟ لان ممكن يكون متعرض الى cervical يعني فد يعني cervical spine or intracranial injury. من يتعرض لهيش ضربه قويه ويسوي لي avulsion ويسوي لي intrusion، فبهالحاله اني افكر انه خاف صار عندي problems اكبر، فاخلي وقت الي حتى اشيك neurological assessment and make referral when indicated. حتى احيانا يحتاج اسوي له refer لل physician. The patient should assess for، فشنو الاشياء المهمه اللي اشيكها؟ شو اشيك؟ ال nausea، عنده vomiting or spinal fluid leakage from nose, ears, which indicate a skull fracture. من اشوف اني يجيني patients وعنده leakage لل fluid بال nose، بال ear، فبهالحاله انا شو يخلي ببالي؟ احتمال عنده skull fracture. Okay، يعني هاي حاله مو طبيعيه انه fluid ينزل لي من ال ear. The patient should evaluated for laceration and facial bone fracture. اشيك خاف عنده جروح، زين عنده مثلا facial bone fracture. Cranial nerve evaluation involving the four areas. عندي اربع مناطق اشيك بيها ال cranial nerve. اول شيء extraocular muscles. ال ocular هاي داير مدار العين، extraocular muscles لازم تكون intact and functioning، قاعده بمكانها intact، زين، والشغله الثانيه functioning، شغاله. The patient can track the finger. شلون اني يعني اسوي هذا ال test؟ احرك ال finger مالتي horizontally، vertically، ولازم اشوفه انه هو بال area of movement مالتي دا يتحرك طبيعي، عينه دا تجي ودا تتحرك. اني هذا ال test لازم نسويه، زين، with the eyes remaining in tandem. ال eyes يعني اشوفها ال oculars muscles موجوده قاعده وما متاثره ودا تتحرك عينه ويا اتجاه اصبعي. The pupils are equals, round and reactive to light. يفحصون البؤبؤ مال العين همينه، فحصنا هسه اول شيء extraocular muscles، بعدين نجي نفحص البؤبؤ مال العين بال light، يكون reactive to light، اشوفه يكون متساويات اثنيناتهم وايضا يكونون round، دائريات. نشوف ايضا ال sensory function، هاي المنطقه الثالثه اللي نفحصها بال cranial nerve. ال sensory functions لازم تكون normal. شلون اشيكها؟ فد touch خفيفه على ال face، اشوفه يحس لو لا. Okay، symmetry، المنطقه الرابعه اللي افحصها هي symmetry of motor functions، لازم يكون متناظر الحركه مالته، فاخليه مثلا اقول له ارفع مثلا حواجبك اللي فوق، زين، اشوف هذه المنطقه ال frown area، هاي الخطوط تكون موجوده. اشيك السمايل، اقول له ابتسم، move of tongue، نشوف ال movement of tongue. شو نشوف بعد؟ ايضا انطيه فد يعني انطيه فد some several voluntary muscular movement، اقول له يسويها، فاشوف اكو تناظر لو اكو جهه تختلف عن الجهه الثانيه. Okay، هسه خلصنا الاربع مناطق مال cranial nerve. واضح لي لحد الان؟ Okay، نجي هسه taking a complete dental history can help the dentist. ال history، dental history، complete dental history شلون يفيدني؟ شلون مهم؟ This can help the dentist learn about the previous injuries. اسأله انه متعرض لاصابات قبل او لا، حتى اعرف. ليش؟ لانه ال prognosis in repeated injuries of the teeth may be less favorable. كل ما ال tooth متعرض اكثر من ضربه، كل ما ال prognosis مالته راح يكون زين، يعني ما راح يعطيني good prognosis. من يتعرض ال tooth ضربه واحده يختلف من يتعرض لضربتين، ماشي؟ ف the prognosis of injured teeth. Depend on the time، احنا قلناها، depend on the time between the occurrence of the accidents and the initiation of emergency treatment. كل ما يجي أسرع كل ما يكون ال prognosis أفضل. This is true in cases of avulsion، سواء كان عندي حالة avulsion، pulp exposure for which pulp capping. ليش؟ لأنه يعني إذا صار عندي pulp exposure بدي أعرف شو يحتاج. يحتاج pulp capping اللي هو direct or indirect، ما أعرف ماخذيها بال operative أو لا. يعني مجرد نخلي مثلا direct pulp capping، اخلي Dycal او Cercal، زين، واكمل restorations، او احتاج احتمال pulpotomy could be the procedure of choice. فلازم يجي. بالفيديو العام. ايه okay، pulpotomy والماخذيها. بالفيديو على بال operative. Permanent، okay، ال permanent teeth ايضا. The prognosis of injured teeth maintaining the pulp vitality diminished when treatment delay. ليش انه انا لازم راسا؟ لانه راسا يجي، لانه كل ما يتاخر ممكن انه ال pulp vitality تبدي تقل. اي حبيبتي، براحتك. زين، عيني، فاني اخاف على ال pulp vitality لان ال pulp vitality، العفو، تبدي تقل كل ما ال procedure تتاخر مال treatment. The loss of vitality of some injured teeth occur as early as 3 months. إذا صار عندي يعني tooth يبدي يفقد ال vitality مالته ويتحول يصير non vital، إذا صار early فيحدث بأول 3 أشهر، وإذا تأخر فيحدث خلال 24 شهر، يعني خلال سنتين. ممكن مو رأسا يفقد ال vitality، ممكن تبدي ال vitality تقل، لذلك ال follow up ضروري لل injured tooth. ممكن اذا يتاخر يظل سنتين ويفقد ال vitality مالته. So need follow up a long period after injury. The patient's complaints and experiences after the injury are often valuable، يعني important. اللي الشكوى مال ال patient، من اجيبه ال patient يجي ورا ال injury ويقعد يحكي لي، اخذ من عنده شنو ال type of pain، يحكي لي شلون الالم دا يصير عنده. فهو هذا اللي يقول عندي هنا patient complaints and experiences، ايش صار عنده after injury. هذا مهم. ليش هذا مهم؟ لانه راح يحدد لي extent of injury and is in estimating the ability of the injured pulp and supporting tissue to overcome the effect of the injury. هسه راح نجي نوضحها اكثر. اذا قال لك مثلا ال pain صار عندي by thermal، يعني thermally، بالحراره، دا يصير عندي pain بالحراره، فال pain caused by thermal change is indicated of pulpal inflammation. من دا يقول لي بالحراره، اذا انا شنو عندي؟ Pulpal inflammation. اذا قال ال pain خلال normal occlusion، والله من دا اسد ما دا اقدر اسد، فاذا هذه شنو معناها؟ Indicate انه ال tooth displaced، متحرك من مكانه اذا by occlusion. ف may indicate injury المن من اكو displacements لل periodontal and supporting structure. اذا قال عندي spontaneous pain، انا يعني وحده من وحده تلقائي يصير pain، فهذا اما انه damage لل supporting structure، زين، واما صاير عندي damage لل pulp. ال spontaneous pain اما damage لل supporting structure like hyperemia or extravasations of blood into the periodontal ligaments، بال PD ligament، او صاير عندي due to damage لل pulp نتيجة ال crown fracture او crown root fracture. زين، هذا spontaneous pain. اجي هسه على mobility of tooth during first examinations increase the likelihood of eventual pulp necrosis. من انه عندي mobility بال tooth، هذا انه الزياده احتماليه ال tooth شو يتحول؟ يصير عندي pulp necrosis بال tooth، يتحول الى non vital. كل ما كانت ال mobility اكثر، كل ما ال chance له انه يصير عندي non vital tooth تكون اكثر. Trauma to the supporting tissue may cause sufficient inflammation to initiate external root resorptions. In severe injuries, teeth can be lost as a result of pathological root resorptions and pulpal degenerations. ال trauma لل supporting tissue ممكن شو يسوي لي؟ يسوي لي external root resorption. وطبعا هذا فد عامل يعني كلش مهم، وعامل انه يحول، يعني انه نخسر ال tooth من وراه، من انه تنضرب، يعني تبدي يصير عندي trauma لل supporting tissue تكون كافيه انه تسوي external resorption بال roots، معناها انا راح افقد ال tooth، okay؟ Teeth can be lost as a result of pathological root resorption and pulpal degenerations تكون non vital. يعني همينه pulp degeneration، هم ال pulp non vital، وهم دا يصير بيه من برا external resorption، يبدي يصغر، ينأكل ال root. Clinical examination for any fracture case. An accurate medical and dental history should be taken with record information about the condition involved that could be related to the cause of the fracture. يعني هاي ال medical وال dental history مهمة كلش حتى اسجل بيها information. هاي ال informations ايش راح تشمل؟ اول شيء cause of fracture، place of fracture which could be dirty، contaminated. اسال هاي الاشياء، بشنو انضرب، شنو سبب الكسر اللي يصير عندي، وين صار ال fracture، مكان clean لو مكان contaminated؟ Contaminated يزيد عندي احتماليه الاصابه بشنو؟ بالتيتانوس، بالكزاز. فاني افكر بهاي الاشياء. Time of fracture، time مهم طبعا for the treatment plan. ليش time مهم؟ لان قلنا انه انا مثلا صار عندي exposure، كل ما اعوفه فتره اطول كل ما راح يتحول؟ راح يتحول non vital. دا يجيني ورا 24 ساعه راح يتحول non vital tooth. عادي ينقسم من عندهم مثلا fracture before 1 year، فمن fracture قبل سنه ويجيني ورا سنه، فبهالحاله tooth شنو؟ Non vital. There is high probability that the tooth is non-vital. رابعا، pain is very important in determining the extent of the injury. احنا قلنا من ال pain انا اعرف ال types of injury، ممكن يعني يساعدني. The clinical examination should be conducted after the teeth in the area of injury have been carefully cleaned of debris. ال clinical examination شو وقت اسويها؟ يعني مو على منطقه dirty، teeth وال blood والهاي، لا، لازم ننظفها وننظفها. حتى راح ناخذ المحاضره الثانيه، اذا هسه صار عندنا مجال نقدر نكملها، يعني قصيره المحاضره اللي وراها. ننظفها بشنو؟ اما normal saline او hydrogen peroxide، و carefully، على كيفي انظف الاسنان، يلا ابدي افحص. When the injury has resulted in fracture of the crown، اذا صار عندي fracture بال crown، the dentist should observe، شو اشوف لازم؟ Amount of tooth structure lost، ايش قد راح عندي من ال tooth structure، ايش قد، احنا مثل ما نقول بالعاميه، ايش قد طار من ال tooth، ايش قد خسرت عن ال tooth structure، and should look for evidence of pulp exposure. اكو exposure لو لا؟ اشيكه كل زين. انا ليش انظف المكان الاول؟ حتى اشوف زين، واجي وراها افحص، اشيك ايش قد رايح عندي من ال tooth، اكو pulp exposure لو ماكو pulp exposure. طبعا هذا لازم يكون with good light، should carefully examine clinical crown. ايضا اشوف اذا عندي crack، اكو crack بال tooth، هذا راح يحدد لي ال type of restorations اللي ممكن يعني اني استخدمه، permanent restorations used for tooth. With light transmitted through the teeth in the area، ايضا under light ممكن اني ايش اشوف؟ اشوف ال tooth، اقارنه بال adjacent tooth اللي بصفه، اكو change بال color لو لا؟ كل change بال color indicate what؟ Tooth non vital. زين، عندي crown fracture، قاسمهم قسمين، crown fracture uncomplicated و complicated. ال uncomplicated يعني هو enamel fracture or enamel dentin does not involve the pulp. Okay، هاي uncomplicated، a fracture without pulp exposure. ال complicated اللي هو enamel dentin fracture with pulp exposure. يعني اول واحد اما enamel وحدها fracture او enamel dentin fracture بس بدون pulp exposure. ال complicated لا، ما ذكر طاري ال enamel، راسا enamel dentin fracture with pulp exposure. هو شلون وصل لل pulp exposure؟ غير طير ال dentin يمين وياه. هذه هنا عندي فد history. Complete history provide information important for diagnosis and treatment. شو يعني هي بالضبط ال case sheet؟ معلومات لازم كلها تكون كامله عندي. اسال هنا عندي هاي الاسئله مالتي وال case sheet مالتي اللي اسويها لازم تشمل كل هذه النقاط، مثلا ال patient name، ال age، ال sex، ال address، شوكت صار ال injury، شلون صار ال injury، ماخذ treatment لو لا، trauma سوت له vomiting، سوت له headache، هذه هال pain يجي ويروح يعني وحده spontaneous. هاي اشياء نقاط كلها يعني لازم تكون نسال عنها. اشرح لكم ثانيه، اشرح.